Ve sağlam, inancı sarsılmazdır. Begüm Hatun'un kardeşi Yusuf hain. Küfür elbette son bulacak. Hata üstüne hata yaptım. Altına. Umudu olmayanın vatanı olmaz. Küffar yerle yeksan olacak. Osman Bey'in buyurun. Ama kazanan yalnızca biz olarsınız. İade değil demek. Birlikte. Ama ailemizin yüreğine de kazanan sizin olacak. İnancı ve umudu salacağız. Bu millet toprakları bir cihan cennetine çevireceğiz inşallah. Yusuf ve ablalar bunlar akslarını da bırakmayın. Bize küffara korku salacağız.